atweretse ko ari we, basi ametuonyesha ya kwamba ni yeye. nanone bagiye kutubwira, basi wanataka kula kiapo kugira ngo baturahirire ili wale kiapo uburyo bazabana. jinsi wataishi. Reka tubanze na Patrick. Taanza na Patrick. yewe Mazimpaka Patrick, ubushake bwanjye jyenyine nagutoranije uriwe Kirenge Soleil kumbera umugore wanjye gusezerano, nzagukunda, nzagukundwakaza, ubutunzi cyangwa ubukene, urwaye cyangwa uri muzima, nzagukomeza, nzakomeza kugukunda, ntakizantandukanya nawe atari urupfu cyangwa Yesu agarutse. Birahiriye imbere y'Imana, imbere y'itorero ryayo. Imana uzabimfashamo. Amashimeshi cyane, amashimeshi cyane. Makofi mazuri kwa Mungu. Arakoze Patrick. Patrick amefanya vizuri. Ngiye kumva Kirenga nawe. Nataka kusikia Kirenga kugira ngo nawe tukutubwira nimba ari impamo, ili naye apate kula kiapo. Njyewe Kirenga Soleil, ku bushake bwanjye jyenyine nagutoranyije wowe Mazimpaka Patrick kumbera umugabo wanjye w'isezerano. Nzakubaha, nzakugandukira mu butunzi cyangwa mu bukene, urwaye cyangwa uri muzima, nzagukomeza, nzakubaha, nta kizadutandukanya nawe atari urupfu cyangwa Yesu agarutse. Birahira imbere y'Imana, imbere y'itorero ryayo. Imana izabimfashamo. Arakoze cyane, amashimeshi. Makofi mazuri kwa Mungu. Amashimeshi. Reka tongere kandi muduheze ipeta hano imbere. Watatupea pete. Natwumve Pastor asengere. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, turagushimiye kuko uri Imana isezeranya kandi igasohoza. Dusabiye izi mpeta ko zidafite aho zitandukanira, turasaba kugira ngo data n'urukundo rwabo ruzabe ari urukundo rudafite umupaka. Uzakomeze kubana nabo kandi urugo rwabo ruzaba urugo rw'amahirwe n'amahoro. Urakoze data kuko uzumvise, ni mu izina rya Yesu Kristo tubisenze. Amen. Amen. Pfundure. Patrick araje kutubwira. Basi Patrick atazungumuza, agiye kurwambika Kirenga, atavalisha Kirenga, amagambo afite arayatubwira. basi atanena tenzi la moyo wake, ari ku mutima wiwe, tenzi la moyo wake. Nabidukorere bikore. Ntabwo nabona icyo nakwitura, ibyo nkorera biranezeza. Ntabwo nabona icyo nakwitura, ibyo nkorera biranezeza. Ukuboko kwawe ari binezeza.
arakoze cyane. Asante sana. Amashyi menshi cyane. Makofi mazuri kwa Mungu. Atugiriye neza, araririmbye. Reka tuje kumva Kirenga nawe. Basi Kirenga nawe araja kutubwira iriri ku mutima we, naye atanena tenzi la moyo wake mu mpamvu za Mazimpaka, kwa sababu ya Mazimpaka. Basi tutatulia ndio vizuri tupate kusikia kile atanena. When I look into your eyes, I see my best friend. My greatest love and my future. When I look into your eyes, I see my best friend, my greatest love and my future. Today I stand before you, ready to commit my life with you. I am filled with joy, excitement, and gratitude. I love to love you with all my heart, to cherish you, respect you, and to be your partner through every adventure and every challenge that comes our way. I promise to laugh with you, cry with you, and grow with you. I will be your biggest supporter and your closest confidant. From this day forward, I promise to be patient, kind, and understanding. I will listen to you with empathy and speak to you with honesty. I will celebrate your success and comfort you in times of need. Together, we will build a life filled with love, laughter, and endless memories. I love you. Barakoze cyane, barakoze. Amashyi menshi bagize neza. Imana ibahe umugisha. Nibigire hano imbere, tambuke. Takaribia mahali hapa. Mwerekerane mwembi. Mwerekerane. Taangaliana. Ngira ngo bashumba bose mutambuke. Wachungaji wako hapa watapita mbele. Bashumba bose mutambuke. Wachungaji wote watapita mbele. Mwapfukama sinzi. Basi mtapiga magoti. Umunsi wanyu ntimwareka. Tugiye gusenga Imana, tubasabira umugisha, tukiwatakia baraka. Aje kudusozereza bishopu gusenga Imana.
askofu atakuja kutamatisha. Mana yacu iri mu ijuru nikuteye kuva kera kugeza n'ubu, imbere n'inyuma wowe uri umuziranenge, uri mwiza. Nikuteye kuva kera kugeza n'ubu, imbere n'inyuma wowe uri umuziranenge. Subiramo kandi, uri mwiza. Nikuteye kuva kera kugeza n'ubu, imbere n'inyuma wowe uri umuziranenge. Sawa, uri mwiza. Nikuteye kuva kera kugeza n'ubu, imbere n'inyuma, imbere n'inyuma. Yesu we uziranenge, uri imfura Mana, ijambo ryawe n'ukuri. Ayayaya, ineza yawe itagira umupaka, ingezeho ndahindutse. Sawa, uri imfura Mana, ijambo ryawe n'ukuri. Ineza yawe itagira umupaka, ayiwe. Haleluya, ndahindutse. Uri imfura Mana, ijambo ryawe n'ukuri. Ayayaya, ineza yawe itagira umupaka, ingezeho ndahindutse. Uri imfura ayiwe Mana we, ijambo ryawe n'ukuri. Ineza yawe itagira umupaka, yego, ingezeho ndahindutse. Uri imfura Mana we, ijambo ryawe n'ukuri. Mana we, ineza yawe itagira umupaka, ingezeho ayaya. Imana kwese, uri imfura. Twese dufatikanye, ibyo ni by'abana dufatikanye kwishima. Ijambo ryawe n'ukuri, ineza yawe itagira umupaka. Haleluya, Imana iwampera umugisha n'ukuri. Pongera tubira, uri imfura Mana, ijambo ryawe Mana we. Ngwino Bea ngwino. Uri imfura Mana, ijambo ryawe n'ukuri. Ayiwe, ineza yawe itagira umupaka, ingezeho ndahindutse. Ingezeho ndahindutse. Ingezeho ndahindutse. Ingezeho ndahindutse. Ingezeho Mana we, ndahindutse. Ingezeho ndahindutse. Ingezeho ndahindutse. Hallelujah. Hallelujah. Haleluya, panda la kotila. Hallelujah. Ibyo yakoze nibyo nishimira, ikiganza cyawe uhaza. Ibyo yakoze
ibyaremwe ibyo yakoze ibyo nishimira birarambuye ibyaremwe ibyo yakoze ibyo nishimira wirukanirwa gusarira
inyuma bicare gato. Uzoza uraza yicara nta kibazo. Ngaho zamuka. Zamuka ngaho. Haleluya. Kandi tubyinire no hanze. Tala motala. Olo. Ufa. Tuta sime. Tala sina kata.